Tini chwng duita importance point no twi chini opinion analysis norokno share khlainai. Abo wngkha andolon santi khe chengnani nangkha, joto Tiprasa milawi o kok bubagra Facebook page o share khaikha. Tamoni bagwi tangwi nangkha aborok detail o explain khlainai. And tai kaisa kok hwnkhe je Christian borokni ST norjaknai hwnwi kok ongkhar tongmani, morokno clear khe analysis khai sanai tini o video o. First point, je Christianity rokni ST norjaknai hwnwi Tripura o first saklaikha Tripura MLA Rampada Jamatia. Bo saka indigenous community rok minority wngwi thangkha traditional Sanatani ritual o. Ang believe khaio constitutional provision o allowed khaya jesa phano advantage naharnani ST ni after conversion. Bo statement ribaimani yagulo Janajati Suraksha Morcha ni joint convener Kartik Tripura bo bo Rampada Jamatia ni o statement o kokno support khlaikha. Hinkhe tabuk oro main kok khe je support khainai rok o statement no Christianity rokni ST norjaknai hwnwi samani oro main reason hinkhe kaisa khe double benefit mano both as ST and as religions minority ni benefit mano. And nwng to foreign religion no se convert wngwi thangkha hinkhe nwng traditional custom, ritual, cultural heritage no follow khlai liya. Hinkhe nwng ST bo khopjak liya abo hai ta. Je o statement no support khainai rok question raise khaimani mo no twi. Oro teibo kok tongo pure details o thaliya Constitutional of India Article 342 ni kok bo tongo and secularism ni kok bo tongo. Comment khlai sadi norok teibo Christianity ni ST no twi teibo sawi mannani muchungkha hwnkhe. Tabuk phaio Tripura o Rampada to o kok sawi rikha and norok bo nukbai khna kaisa latest update PDF file je rally khlainani hwnwi state ni mungrok rijak bo somoyo bo date o. Bai Rashtriya Swayamsevak Sangh, Bharatiya Janaswa Satana tei Vishwa Hindu Parishad rok. Tabuk borok all over India o rally khlainai. 29 October 2023 o hwnkhe Uttar Pradesh Banasri o. Same date o no Maharashtra o hwnkhe Nasik o. And Tripura o bo tongo. Tripura o hwnkhe 25 December 2023 o borok rally khlainai. Tabuk jodi si mo hai wngwi thangkha hinkhe ST Christianity dhormo o tongnai borokni ST norjaknai hinkhe chini Tripura o duijon cabinet minister tongo at present, borokno se swkang nornani nangranai. Sabo aborok to norok bo saimankhna, comment khlai sadi. Sana kwlaio o jaga o Tripura o je wansa chwlarok bai kaijaknai borokni si ST nornani nango. Abo se swkang main hwnkhe. Tabuk bubagrani o movement no kok tisawi bo samani tini ni Facebook page o bo post khlai samani abono salaigranai. Bo saka hai hwnwi, kokle kaham digino belai belai positive digino thangwi tongo Delhi o. But baksa Agartala ni bororok negative role play khlai tongo. Somoi phaikha chini bagwi chwng pressure rinani nangkha Government of India no chini demand no twi chwng chini rights abo se belai important. Tangwi hinkhe delimitation process bo datino chengwi thanai. Chwng moni se swkang constitutional rights se mannani nango. And ang joto leaders rok bai malainai request khainai borokno movement khainani nangwi tongkha, chini khorang Delhi o sogwinani nangkha, peaceful khaiwi. Chwng kebono, keboni community no target khaiya. O protest jotono India ni bororok saimanthwng, Tiprasa rokno attention rwthwng. Time phaikha, chwng joto thansa wngna nangsinai. O movement thansa khe chengna nangsinai hwnwi bubagra post khlai saka. Chwng taksak jola tangwi kwlwgwi tongba. Sajana kwlaio o kokno tei waisa. Chwng thansa kwrwini bagwino wngo. Rang post se kotor kuk baksa leaders phakwa rokni bagwi. Dopha le kotor ya hwnkhe. Chini neighboring North East state a jagao party jesa phano khai tongdi, but jephuru dophani bagwi stand nahana nango, aphuru borok jotono thansa khe bachao. Chini o Tripura o hwnkhe puila rang post se kotor kuk baksa phakwa leaders Tiprasa rokni bagwi. Dophani mung phalwi borok nang nungya sanai, nang nungya khainai, samung kaham le khaima kwrwi dophani bagwi. Bui je samung kaham khlai tongnai, bono khe support khaiya, teibo se boni bagwi hamya se sagrao. O pala chini kwpalo kwlaijak baksa leaders rokni bagwi. O baksa phakwa leaders rok onek khasiya tongkhu, norokni bagwino chini bwsa bwtwi rok future o kwlwgwi thangwi mano, jodi tabuk thansa wngwi dophani bagwi fight khlaiya hinkhe. Liya, bumuk perliya.